Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó? Alhamdulillah, Allaye añáre yó bála raikké. Báiyain ókkol, cáyed onorá ehón intarnetor mazé yián ammottá fúnor, Indiyaye Pakistánor uore ammottá hámela goríbou. Indiyar hotá motafek tóile Indiyaye ze uggúa Operation Sindur banail micén, tóile ítara íba bon goijjé dé bóle, aijjó estát goijjé dé hoitó saádde. Íba hótom noó, étolla Indiyaye ammottá Pakistánor uore hámela goríbou en hoitó saár. अगर आपको लगता है कि ऑपरेशन सिंदूर खत्म हो चुका है, then you are wrong. Operation सिंदूर खत्म नहीं हुआ है, ये ऑपरेशन सिंदूर की शुरुआत है। Onorá zodi social mediar mazé zodi onorá nittitti táko dé óile, ítarar hotá motafek yián zana zadde, kintu hotá yián geranti noó. Hotá yián kintu aññí nize hoiddé noó, mogor social mediar zobanar mazé soledde ekkán hotá yián ki hoilé, zeén niki ek hómor mazé Indiyaye ze uggúa etek goijjíl Pakistánor uore, 7 tarikor mazé, e Indiyar etek íbar mazé Indiya bicí lussán óiye, Pakistán bicí kamiyab óiye en hoitó saár. Ziyánor zoriya ze súlor mazé Donald Trumpor mocuwara motafek Pakistán edde Indiyar mazé ceasefire óigiyoi, ceasefire mani larái bon óigiyoi. Ei ceasefire íbar fore fura Pakistánor mazé Pakistáne Indiyare óçaiye hoiyóre kúci aci gorér. Oçá hottú Indiyar mazé Narendra Modire decóitta pablik ókkole bicí corom der. Kiyólla en hoilé Pakistán zitté añára Indiyaoláre óçaiye en hoiyóre. Zeén niki Indiyar pablik adde, Indiyar kissú kissú mazila hókumot ókkole hoitó saádde ki, aziya zodi Narendra Modiye ceasefire accept nogoittó bóli añárar nam táito. Narendra Modiye ceasefire accept gorónor zoriya Indiyar dam giyói en hoitó saár. Toi sairó mikká ze súlor mazé Pakistán zitté hoiyóre agagura hotá yián mochúr óigiyoi, tóile Narendra Modi bola ammottá pablikor muúntu zekkán Narendra Modir bonnam óiye, bonnam yiánoré ammottá fura goríbolla bóliyóre Pakistánor uore etek goríbou en hoitó saár. Toi ere kissú espart ókkole hoitó saádde ki, Indiyaye Pakistánor uore ze uggúa hámela goríbou, hámela íbar date 26 tarik foijjonto óit fare. Yián geranti gorí yián noó hoóde, náki Mer 26 tarik, náki Junor, náki Julai. Honó macór 26 tarik dóijja nái, mogor yián asé dé 26 tarikor mazé Indiyaye Pakistánor uore ammottá etek goríbou. Yáni retaliation goríbou, ammottá bodola loibou. Kissú maincé 26 tarik íbaré tulana uán loiré yó gorér. Ze súlor mazé 22 Epril 2025or mazé Indiyar uore hámela óil, e hámela íbar mazé kintu Indiyar torfóttu 26 zon manúic mori giyói. Étolla bóliyóre kissú maincé ehón ki hoitó saár, e 26 íbar nam diyóre Pakistánor uore ammottá Indiyaye etek goríbou en hoitó saár. Báiyain, social mediar mazé zodi onorá aijjó foijjonto soódde óile, Pakistánor boitta Pakistáne hoitó saádde ki añára Indiyare óçaiyí, Indiyar boitta Indiyaye hoitó saádde ki añára Pakistánore óçaiyí. Ei ziníc yián loiré zodi tuñí uggúa aholbon manúic ódde óile, tuáñr matá kintu bicí konfiuconor mazé táibo. Kiyá, zar zar boitta tete zitté hoódde, kintu óitte ezzone nohoór. Ei ziníc yián loiré kintu manúic dui bák óigiyoi. Zeén niki zeén tará musúlmanor partir mazé asé, yáni musúlman asé, ítara hoitó saádde ki Pakistán zitté, zeén tará Hindú báiyain asé, ítara hoitó saádde ki Indiyaye zitté. Eilla eilla hotá iínor zoriya kintu sóiyi ziyán ekkán information asé, sóiyi ziyán hotá asé, hotá yián kintu luwai zargói. Zar zar boitta tete dórmo loiyóre thanatani goríyóre ki hoór, zar uzu tete hoór. Ziyánor zoriya kintu sóiyi information nan maincóttu buzá muckil ói zargói. Aijjó foijjonto social mediar mazé kintu onorá dekíba dé ceasefire óiyore ya hoddin óigiyoi, mogor toó foijjonto óde óde larái maincór mukór mazé táigiyoi. Báiyain, duniyair mazé Allaye insánoré kintu buzíbolla hár ekkán madda diyé, hár ekkán takot diyé, mogor insán honókkan naingerére, aññí yián báfir yián atthícca óibo de yá, hotá yián. E hotáganoré mafon bodda muckilla ziníc. Aññí hokkán naingeré hotá hoiyí, hozzon maincé hodin naingeré hotá hoiyé. Mogor zar zar boitta tattar hotá kintu bicí miçá, bicí moza. Oinno zonottú yó kintu hotá iín fúnite bicí moza laibó. Mogor yíanor mani eén noó de, aññí naingeré hotá hoiyí de iín, arezzone naingeré hotá hoiyé de iín thík óibo bóliyóre. Óito fare iín thík noóibo. Kiyá? Naingeré hoóde íba uggúa eén gas, e gas íbar mazé kintu unlimited dhéila ókkol táke. Ziínoré tuñí siní faron boro muckil. Yá yó naingeré hoóde ziníc yían éilla. Tuñí hoibá bóli hotá yíanor mazé tuáñrgán thík óibo bóli hotá nái. Thaime hoóde, Alla zane, eké fór mazé zodi larái ódde óile, larái attí yíane fatta sára. Ar edde kuttú onorá yiáno dekódde asé dé, Turkittú zettót bicí hátiyar ókkol Pakistanore diyé. Toi Indiyalaye hoitó saádde ki, Turkiye Pakistanore modot goijjé dé noó, Turki añárar ducmon dé. Étolla Turkiye Pakistanore bol diyóre añáráre mara badde. Mogor insáne é hotá yíanor mazé yián nohoóde, onekkán decór mazé larái óiye, é larái yíanor mazé larái dibollá bóliyoré ze decóttu zar zar hátiyar gom lage, íin kinon ítarar hók. Mogor aijkil socel midiyar zobanar mazé íba nái. Diyé kiyólla, íba añárar ducmon. Hare afsús, ki zobana aigil goi. Hoói nofarí larái ibá ó ki noó, óile Alla zane ki kiyó. Acá goijjum báiyain ókkol onoráttu yó e bídiyo ibá fottí dinor díkka bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.